Idam ya Allah, Padang tok. Lha mesti ae takok ning Nila. Bagaimana saudara Idam sejatinya? Ya takok ning Nila iku. Ojo gaya-gayanan wis duwe nabi terus gak gelem ngakoni nabi awake dhewe. Apa-apaan ya? Sayyidina Roni. Malah mantuk-mantuk ya, moga-moga mantuk-mantuk tekan hati tenan. Saudara Azmi, garangankah dia? Ya karo, gak apa-apa ya. Ya garangan tapi rada resik ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Oke, apa kabar sobat Warung Santri dimanapun sobat-sobat berada? Semoga sobat Warung Santri semuanya dalam keadaan sehat walafiat tanpa kekurangan suatu apapun. Dan semoga sobat Warung Santri dimudahkan dalam segala aktivitasnya dan dilancarkan dalam mencari rizkinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, sobat Warung Santri, selamat datang bagi sobat yang baru berkunjung di channel ini. Semoga sobat bisa mendapatkan ilmu yang bermanfaat dari semua video-video yang ada di channel ini. Oke, sobat Warung Santri, di video kali ini kita akan mereaksi kembali atau menayangkan ulang kembali sebuah pengajian terbaru dari beliau Gus Kausar. Beliau adalah seorang ulama muda NU, putra dari Romo Kiai Haji Nurul Huda Jazuli, Pondok Pesantren Al-Falah Ploso Mojo Kediri. Di sini beliau diundang untuk mengisi tausiah ataupun dawu-dawu atau ceramah-ceramah dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu tepatnya di ST ataupun di Padepokan atau di Pondok Pesantren Gus Ikdam, yaitu di Sabilu Taubah Pusat di Blitar ya. Semoga nanti dalam pengajian ini teman-teman semuanya bisa mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan juga tentunya bisa mengambil hikmah dari apa yang beliau sampaikan. Oke, sobat Warung Santri semuanya, sebelum kita sama-sama untuk mendengarkan ceramah dari beliau Gus Kausar, alangkah lebih baiknya bagi sobat yang baru berkunjung di channel ini, jangan lupa untuk subscribe dan like, komennya juga jangan lupa ya. Jangan lupa untuk mengaktifkan tombol notifikasinya juga ya, biar ketika saya upload video pengajian-pengajian baru dari Gus-Gus viral di tanah air ini, teman-teman bisa langsung mendapatkan notifikasi. Oke, saya sangat ucapkan terima kasih sekali bagi sobat-sobat semuanya yang sudah memberikan like, komen, dan subscribe-nya. Semoga sobat-sobat semuanya dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimudahkan dalam mencari rezeki dan juga dilancarkan dalam segala aktivitasnya. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, sobat Warung Santri, mari kita sama-sama menyaksikan pengajian dari beliau Gus Kausar. Semoga kita nanti bisa mendapatkan ilmu dan yang bermanfaat dan kita bisa mengambil hikmah dari pengajian ini. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'da la hawla wa la quwata illa billah subhanak la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, sedaya bolo-bolo Sabilit Taubah yang alhamdulillah malam ini pada hadir untuk mengikuti Maulid Akbar yang diadakan oleh Mas Ikdam dan teman-teman ingkang kawula mulyakaken, Simbah Nyai, Mbah Nyai Lailatul Waridah lan sedaya para sesepuh, para bini sepuh, sedaya bolo-bolo ingkang sami teng inggil, milai para kiai, para tokoh, para pejabat, wonten polisi, wonten TNI, wonten para donatur, wonten sing kafir barang niku. Iki kak mulyane awakmu. Niku kanca kula kecilik niku gak gelem-gelem login dengan alasan awake dhewe iki padha Gus, mek beda nabi. Kok iso beda nabi iki piye? Aku iki percaya mbek nabimu, awakmu gak percaya mbek nabiku. Padahal niki kanca kula kecilik bentuk nggih panggah ngoten niku. Lan kula yakin mboten nyumbang acara niki. Leres Gus, leres. Yakin kula. Lek modele tetep koyok zaman cik dadi kancaku mbiyen, jelas gak nyumbang. Dah. Lah iya gak? Lah. Alhamdulillah wonten dalu punika kula saged sareng-sareng estu kula niku wong salwangsul bercita-cita. Kula niku pengen dugi teng Sabilit Taubah, tapi mboten dalam rangka pengen ngisi, mboten. Saya itu hanya pengen merasakan sebetulnya bagaimana suasana, bagaimana perjuangan, bagaimana cara untuk menunjukkan rasa cintanya kepada majelis ini dengan kemudian berbondong-bondong, berdesakan, bahkan sampai noto tikar, noto sajadah, mengklaim tempat ini adalah milik keluarga ini dan lain sebagainya. Kok pengen ngerasani model ngoten niku? Karena siapa tahu hanya dengan kemudian kita berdesakan untuk mendekat terhadap orang yang kita cintai, yang kita anggap benar, yang kita anggap baik, kemudian menjadi satu catatan tersendiri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi kula niku pengen moro-moro teko, terus angger lungguh khususin ning isor wit sengon. Lah tenan, asli kuwi, asli ya. Aku ngerasa ngene ya. Bolo-bolo ST kuwi. Kalau ngerti kula ST niku sebetulnya langsung ketemu betul itu tadi siang ketika saya perjalanan ke Surabaya. Ke arah Surabaya saya sempat bertemu dengan rombongannya Mas Ikdam, mungkin di sekitar selatan alun-alun. Kula dibisi kali bolo-bolo nek niki rombongan Gus Ikdam Gus. Setelah masuk ke perempatan alun-alun niku, moro-moro wonten rombongan bis-bis ngoten, on tulisane ST Nyel. Aku batin, ya Allah. Luar biasa. Mugi-mugi estu-estu dipunakeni kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa tenan. Kula dhewe mboten nginten. Kula niku pun nate sakjane ngaji teng mriki niki. Mungkin beberapa tahun yang lalu sadurunge pandemi kula nate mriki niki kanten dipun timbali Bu Nyai. Kok cara gak diceluk Bu Nyai ngoten kula wegah kula. Estu, apa maneh sing nyeluk mek Mas Ikdam.
kancane Roni lho Pak, gak menghasilkan sama sekali ya. Belas. Tapi akhir-akhir gak delok Mas Tikta mulai loman, mulai ganti iki mau yo dum-dum, wes berarti gak ketularan Roni. Aku wedi banget mergo wong kuwi gak bakal cedhek ambek pangeran. Bahkan cedhek ambek kaulane pangeran kalau punya watak modele koyo Roni bakhil ngoten niku. Lha saestu niku. Dawuh Mbah Nabi Isa, iki khusus Roni sing diakoni nabine iki malah. Mbah Nabi Isa niku jelas konkret dawuh, majabalallahu waliyan illa ala sakha wa husnil khuluq. Iki nabimu iku dawuh, tidak ada satupun kekasih Tuhan yang kemudian punya watak kayak kamu bakhil begitu, nggak ada. Itu nabimu ki, yang juga kita imani bersama, yang juga kita harapkan syafaat dan pertolongannya. Agus gregetan aku. Buat itu gak nyapo ini bangilinya apa ya wis lah. Tapi muga-muga barokah maulid nang Sabilit Taubah, muga-muga terus Roni terus malah pengen kayak sampean kabeh. Amin ono. Dongak nih gak ngami bocah bayar orang ngamini orang gak jen greget nih teman. Alhamdulillah. Aja udah kok boten bola kula boten wani kian. Karena tentu konco kecil tadi. Kecil. Wong dek ini yo gaya-gayanan. Lho bapak kula yo abah. Gaya-gayanan tenan deh. Jian anak kiai kok model ini. Lho tenan. Kula niku nate suatu ketika wonten acara sik mbahas meneh pegel sih ana. Suatu ketika ana acara apa aku lali. Gua ya kaya nanti celononan rawapi klambian takwa. Klambian koko niku lho, mboten jenengan Gus mboten. Mboten klambian enten klambi jenenge koko. Mboten namung jenengan tok koko niku ya. Ana gue klambi takwa, kopiahan tulisannya Nahdlatul Ulama. Batinku, aku batin tok jangkir. Ya batin tok. Bocah itu kita NU Gus, aku batin umatnya bahaya anak semua dele gila ilaha illallah. Jadi ini umatnya bahaya bahkan umatnya bahkan Nabi modelnya kaya apa istilah bocah-bocah jenenge garangan. Aku malah entuk anyar maneh nih wow. Pak Tato itu jenenge Apen. Awas Gus, banyak garangan wati. Iki apa neh? Ono santriwan santri, ono garangan, bayah badanku iki ono, badanku. Muga-muga kuwabe untuk syafaat Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Betenan. Maulid niki muga-muga estu dados tombo kagem kula lan panjenengan sedaya. Moga-moga semua permasalahan kita, rasa sedih, rasa sakit yang kita rasakan, kemudian kesulitan-kesulitan yang menghampiri kita, moga-moga bi barakatis shalah ala nabi sallallahu alaihi wasallam, moga-moga awake dhewe kabeh diparingi padang. Tenang mawon. Wong kula niku nggih. Kula niku ket mau niku sajane. Kula ket asar niku pun ngengken lari-lari. Iku anan niku Pak Tato niku. Aku gak usah tekan kono. Sebab aku kesel banget peng pindone lungguh bareng saudara Ikdam kuwi menghancurkan paradigma yang selama ini kita bangun. Jadi salah satunya itu. Jadi ada beberapa orang itu yang memang memiliki mental yang cukup, memiliki kesiapan yang cukup untuk kemudian mendapatkan perlakuan model kaya awakmu ngono kuwi. Barokah bocah-bocah iku ngerti aku gara-gara saudara Ikdam.
penak-penak epedahan mau dibengoki wong. Lagi sing selawas itu gak tahu aku. Gos. Mandek foto sengos. Aku batin iki nek ora santri saudara Iqbal kene. Yo batinku. Sampai suatu ketika kula niku nate teng Wonogiri. Wonten acara napa ki supe kula, ki selawatan napa-napa supe kula. Niku ana bocah gawe kaos singlet ngono. Lanang ki katokan cekak semire kuwi sing separo kuwi abang semu coklat ngono. Patek jelas mergo rodok peteng numpak Tosa sak rombongan wis modele ngono kuwi kabeh. Diinggirne lah. Kanten kula badhe lewat niku diinggirne. Oh langsung, "Kos, aku santrimu, Kos." Bahaya nyapati model ngene iki jelas suwi ya niku. Aduh ya wis iki ben urusane saudara Iqbal iki model ngene iki. Jelas ngrepoti gak ngerjekeni iki ben saudara Iqbal iki jelas iki ya. Alhamdulillah, tapi tenang mawon. Awake dhewe niki sami mawon. Kula niku duka gadah keyakinan penuh bahwa bolo-bolo sing kemudian dianggap sebelah mata oleh banyak orang, dianggap bahwa mereka adalah orang yang belum sesuai tatanan-tatanan yang dibayangkan oleh banyak orang, bahkan oleh banyak tokoh. Kayak terus jenengan itu kak pikir-pikir jauh lebih mudah melalui hisabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada kita-kita yang sok-sokan atau bahkan dianggap baik. Ada salah satu ulama kita namanya adalah Bishr Al-Hafi. Wis ora usah dadak iku sapa omahe ndi kabeh ngadi luwih ndine gak usah ngono tok ae. Semalah budrek kowe ngono. Dulu ada seorang ulama top namanya Bishr Al-Hafi. Kemudian beliau bertemu dengan santri modelnya kayak sampean gitu nih. Beliau redaksi ini Ata Bishron Rojulun Sakron. Satu ketika Kiai Bishr itu bertemu dengan laki-laki yang lagi mabuk berat. Kadelo awakmu seneng ngarep iku ora patek mendepan. Yo cek kadang-kadang lah. Tapi yo kayak dawe Mas Iqdam mau hub. Ono santri mendem cetuk kiai top, kiai populer, kiai hebat namanya Bishr Al-Hafi. Faja'ala yuqabbiluhu. Kemudian aman Pak, bahagia malah ndrada kaguyan. Nggak apa-apa. Bon, diatasi dulu. Aman ya? Aman, oke. Tahu-tahu pemabuk tadi, tahu-tahu langsung maksa pengen sungkem ngabek Kiai Bishr. Dicucup sak nemen-nemen itu, bolak-balik lah cara awakmu. Dan itu wajar. Kadang ada beberapa orang kemudian mengatakan bahwa nyapo toh sungkem kiai kok sampai koyok ngono. Sungkem wong salih kok sampai koyok ngono. Loh itu memang begitu. At-tamalluk itu kulluhu madzlum kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tamalluk itu adalah satu ekspresi rasa cinta, rasa merendahkan diri yang melewati batas. Itu semuanya tidak baik kata Rasulullah illa fi talabil ilmi, kecuali babakan ngaji, Pak. Kecuali hubungan antara murid dan guru. Di luar itu semuanya nggak baik. Maka dia cah mendem sadar nek iki kiai dicucup tenan. Singkat cerita, kemudian ketika berpisah, falamma walla dzalika rajul tagharrat aina Bishr. Iki mumpung aku cilik iki. Falamma walla dzalika rajul tagharrat aina Bishr. Ketika kemudian laki-laki itu berpisah, pemabuk tadi itu memisahkan diri. Gamane cok awakmu wis ngedoh saka Mas Iqdam, tahu-tahu air mata Bishr Al-Hafi itu keluar dengan derasnya.
wa qal rajulun ahabba rajulan fillah ala khairin tawahhamahu. Ini ada seseorang mencintai orang lain karena Allah hanya karena perasaan, hanya karena dugaan bahwa yang dia cintai adalah orang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jenengan nganggep Mas Ikdam, nganggep kiai siapapun, kula dan lain sebagainya, mesti nganggep iki wong apik, iki wong solih, iki kiai, iki gus tenan, iki wong ahli ibadah, iki wong ahli jamaah, iki wong ahli sholawatan, iki wong ahli wiridan. Ala khairin tawahamahu, itu semua hanya dugaan sampean semua. Aslinya podo ae mek masalahe awakmu dengan tataknya ngetok negaranganmu, sedangkan kita kemudian jaga diri untuk kemudian rodok pantes lah cara diceluk kiai, kira-kira ngono. Asline padha wae. Utawa sitoke konangan sitoke ora ngono to. Asline padha wae. Awakmu dolan misalnya ndelok dangdutan apa nyapa, sajane Ikdam yo pengen. Banyak hal yang membuat dia nggak datang. Iki engko terus lek jamaahku melayu piye? Iki engko lek bojoku ngamuk piye? Kayak ibu-ibu tadi mengatakan bahwa hanya Mas Ikdam dan Sabil Taubah yang tidak menyakitinya, itu coba kita cross check ke Ning siapa itu namanya Garo? Ning Nela itu. Coba tanyakan orang yang paling dekat, karena hanya orang yang paling dekat dengan kita, orang yang paling kita cintai, yang punya kemampuan menyakiti kita dengan sekuat-kuatnya. Sampean omahe Banyuwangi, sampean omahe Brebes, ya mesti ae gak tau cethuk ngerti-ngerti nek Gus Ikdam ya Allah Padang tok. Ya mesti ae takok ning Nila, bagaimana saudara Ikdam sejatinya, ya takok ning Nila ku. Ala khairin tawahamahu. Kemudian beliau teruskan, la'alal muhib qad naja wal mahbub la yadri halahu. Atau ada beberapa yang lebih pas lagi, la yudra haluhu. Sangat mungkin kemudian jenengan-jenengan yang mencintai Mas Ikdam karena Allah Subhanahu wa taala, karena pengen berubah pelan-pelan untuk menjadi orang yang lebih baik di sisi Allah, jenengan kabeh selamat, kemudian kula wong-wong semua anggap api-api Mas Ikdam kaya kiai-kiai yang lain jelungup mergo terlalu bangga ketika beliau anggap ketika panjenengan semua anggap ini adalah orang yang baik dan benar. Artinya sampean hari ini mendengarkan omongan saya, mendengarkan dawuh-dawuh dari siapapun kiai yang tadi sudah menyampaikan nasihatnya, sangat punya potensi kemudian sampean itu lolos luwih cepet daripada kita-kita yang kemudian dihisab lebih panjang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin banget, tapi tenang, menjen awake dhewe umat bahkan Nabi yang hari ini malam ini kemudian kita bacakan riwayat sirah perjalanannya. Ini bulan-bulan ulang tahun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asmbu model piye ae pancen awak dhewe kabeh pancen jatah slamet. Positif kuwi, tenang ae, ora usah kok cilik ati apa piye, wes tenang ae. Makane kula niku lek ana kiai-kiai rada guwalak kuwenceng kadang-kadang kula nggih mboten patek setuju kula niku. Saestu niku. Mergo kadang-kadang lek kekencengen niku aku wedi terus aku ya kena pisan. Nah, gitu piye wong kelakuane padha. Nggih. Lagian hampir semua kiai, hampir semua santri mesti kalau sudah agak senior dia baca kitab namanya Hikam. Meh kabeh santri mesti tahu maca kitab Hikam. Di mana Syekh Abil Hasan As-Sadili ditulis oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Oh, usah mau iling-iling lah butrek wis pokoke ngono tok iki. Syekh Abil Hasan As-Sadili, lek thariqah Sadiliyah tau krungu kowe? Belum? Ya wis tak apa-apa. Ana ning donya jenenge thariqah Sadiliyah. Artinya cara kita mendekat kepada Allah melalui beberapa hal-hal yang dibangun, yang ditulis, yang digubah oleh Al-Imam Abil Hasan Asy-Syadzili rahimahullahu ta'ala. Beliau mengatakan bahwa orang yang pengen nang donya iku gak ana wong maksiat, wong sing duwe cita-cita nang donya iku gak ana maksiat, itu berarti qad ahabba
alla yadhhara maghfiratullahi subhanahu wa ta'ala. Dia adalah orang yang pengen Allah tidak tampak maghfirahnya, tidak tampak betapa maha ampunnya beliau. Sebanyak apapun dosa kita itu sangat punya potensi untuk kemudian diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan dia juga tidak pengen syafaat Rasulullah ini bekerja dengan baik. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sempat mengatakan, oh kailing-iling hadis model ini pancen kailing-iling dan tidak pernah lupa dari otak saya. Walladzi nafsi biyadih, ini kata Rasulullah, walladzi nafsi biyadih law lam tudhnibu la dhahaballahu bikum wa la jaa biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfiru lahum. Demi Allah, ini ciri kanjeng Nabi, demi Allah, lamun awakmu kabeh dadi wong saleh kabeh, dadi wong apik kabeh, ahli jamaah kabeh, wong apik kabeh, gak ono sing maksiat blas, la dzahaballahu bikum, pasti mblitar akan diselesaikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kok amin gitu ya? Diselesaikan itu artinya mblitar ini akan dihilangkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, kabeh langsung dipateni secara massal kabeh pengiran. Dan kemudian didatangkan garangan-garangan yang istiqomah melakukan dosa tapi juga telaten untuk meminta ampun kepada Allah. Pada akhirnya dia akan diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Artinya wong akeh dosane kaya kita iya enek gunane ning donya Pak. Dadi ojo, ini penting untuk menunjukkan bahwa Allah masih memiliki ampunan yang sangat luas bagi kita semua. Tapi ya ingat, Abu Bakar As-Siddiq sebagai sahabat terbaik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwa innallaha yaghfiru al-kaba'ir fala tayasu. Allah subhanahu wa ta'ala itu mengampuni dosa-dosa besar, dosa-dosa besar. Kamu jangan sekali-kali putus asa untuk mendekat kepadanya. Tapi wa yu'adzibu as-saghair fala taghtaru. Tapi Allah juga punya hak untuk menyiksa kita hanya karena kesalahan-kesalahan kecil. Maka jangan kemudian kamu merasa aman dan nyaman. Artinya aku kudu tengah-tengah lah. Kadang-kadang nek ono orkesan wong yo jenenge Agustusan yo ndelok. Tapi nek wayah maulidan teko ngarep dhewe ngoyo. Ngoyo iku penting. Ngoyo supaya dekek supaya lungguh ning ngarep iki rada penting. Karena untuk membuktikan bahwa aku gak mek orkesan tok lho ngoyo kuwi. Aku maulidan ya ngoyo. Kama taqadza adzamba wal aud ilaihi hirfatan fattakhidut taubah wal aud ilaiha hirfatan. Sebagaimana kita ini semangat ketika melakukan hal-hal yang kurang baik, harusnya kita lebih semangat ketika melakukan hal-hal yang baik. Lamun awakmu budal saka Banyuwangi, rene sowan lamun awakmu budal saka Banyuwangi ning Surabaya misale, pengen delok sapa artis sapa misale, Deni Caknan misale, utawa sapa sing tau rene Rawang iki jenenge Happy Asmara misalnya, dengan kecepatan 70 km per jam, tolong untuk datang di Sabilit Taubah usahakan 80 km per jam. Nah kira-kira begitu lah, kira-kira itu contohnya ngono kuwi, ya pancen kudu ngono kuwi. Orang itu nggak usah sok hebat, nggak usah sok baik atau bagaimana. Makanya aku jane mau rada sedih nyawang awakmu gaya-gayanan nggak kelambi takwa, nggak kelambi layanan. Aku batin, ini bukan kamu, paham gak ya? Iku kayak nyapa awakmu gawe wah kopiahan kaji. Ya, wis muga-muga kabeh do iso kaji. Gini loh, Islam itu tidak ditentukan oleh kostum, Pak. Islam itu sama sekali tidak ditentukan oleh kostum. Kita ini hanya diperintahkan untuk memakai yang layak. Kam mim mubayyid li siyabih mudannis lidini. Kata Abi Ubaidah Ibnul Jarrah. Ustaz saya gak tahu krungu neh awakmu. La ilaha illallah. Tapi kamu kok iki ceritani di antara sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dijamin masuk surga. Itu salah satunya ya ini Abi Ubaidah, aminu hadhil ummah, orang yang paling bisa dipercaya dari umat ini. Beliau mengatakan kam min mubayyid li siyabih mudannis lidini.
Banyak sekali loh orang yang pakai pakaian-pakaian bersih, orang yang pakai pakaian-pakaian sopan, tapi kelakuannya merusak agama ini. Wah, betul ciri ibu-ibu. Ya terserah sampean lah, Bu. Tapi pancen ngono kuwi. Kam min mukrimin nafsahu wa huwa laha muhim. Banyak orang yang pengen mengangkat harkat dirinya, padahal kelakuannya jelas membuat dia rendah di mata siapapun, apalagi di mata Allah Subhanahu wa taala. Makanya beliau meneruskan wasiatnya, badiru as-sayyi'at al-qadimat, bolo-bolo ST kabeh. ST iku sing apa singkatane? Sabilut taubah. Sabilut taubah. Muga-muga ndadekne awakmu ST sing santri nyel. Santri tenan. Muga-muga awakmu kabeh dadi santrine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat jalur Mas Iqdam lan para masyayikh para kiai. Dawe Abi Ubaidah, beliau mengatakan bahwa badiru as-sayyi'at al-qadimat bil hasanat al-hadisat. Sudahlah, kita semua ini boleh rawat, boleh rusak, boleh bermasalah di masa lalu, tapi tolong pelan-pelan berubah ke arah yang lebih baik, ke arah yang lebih positif. Sampeyan biyen gak tahu sholat misalnya, tenang Pak, sudah mulai latih. Wah malah gua ya mau kulo sakniki Gus, bukan hanya sholat fardu, kulo pun tahajud, bahkan kulo sakniki pun wiridan. Ya, aku langsung tersinggung aku kok nggak tahu ya, aku langsung ning atiku langsung jambret lah kok solih deh mbak aku aku batin kok malih solih deh kan mbak aku apa awakmu mau itu nah lah iya aku gak istiqomah, awakmu kok wis istiqomah gitu awakmu dungane wis mandi, aku kok ora betul top wis nyeri mau sapa iku sing brebes mau gitu sing brebes milih lho nah iku mantap iku wis luar biasa. Alhamdulillah barokah wiridan yang diijazahkan oleh Gus Iqdam. Saya sekarang punya mobil pribadi. Pasan duwe mobil gak kuat bensini. La ilaha illallah. Aduh. Yes lah gak apa-apa. Saksinya siapa mau? Luar biasa, bojone hanya menjadi saksi akan semua kelemahannya. Aduh, melas ya. Badiru as-sayyi'at al-qadimat bil hasanat al-hadisat. Fa inna ahadakum law amila minas sayyi'at ma bainahu wa bainas sama summa amila hasanatan la'alat fawqas sayyi'at hatta tahmurahun. Bolo-bolo garangan kabeh, garangan wati kabeh. Walaupun dosa kamu itu kalau misalnya kita bariskan, kalau misalnya kita pasang kayak kita masang Lego misalnya begitu, atau kita masang barrier ini misalnya, ini sepanjang bumi sampai langit, kemudian kamu melakukan satu kebaikan, niscaya satu kebaikan itu akan menutup semua kesalahan yang pernah kamu lakukan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Iki dawi Abi Ubaidah aminu hadhil ummah, orang yang paling terpercaya kata Rasulullah dari umat beliau, yakni Abi Ubaidah ibnu Jarrah. Muga-muga dosane awake dhewe kabeh di ngapura. Baru kaya awake dhewe melu seneng, melu maulidan. Tenan iki, maulidan iki Masya Allah tenan Pak. Maulidan niku ini penting bagi kita semua, hanya untuk menunjukkan ana gurune para kiai kita namanya As-Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki. Sangel iki motorone tok sangel jenenge. Intine gawe ngene, bahwa betul cocok. Nah aku cocok iki. Wis kowe nyandak gak nyandak pokok nyanding. Nyandak gak nyandak pokok nyanding. Ngene masalahnya. Apa meneh maulidan ngeten iki. Saya percaya betul bahwa ketika Ma'ruf Al-Karhi mengatakan bahwa man hayya'a li ajli maulidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'aman wa jama'a ikhwana wa awqada siraja wa labisa jadida wa ta'attaha wa tajammal ta'ziman li maulidihi sallallahu alaihi wasallam hasyarahu ma'an nabiyyin, hasyarahu fil firqatil ula ma'an nabiyyin wa kana fi a'la illiyin. Kita
semua yang banyak dosa, tapi kalau kemudian kita punya kesempatan nalika misalnya awakmu kabeh Allah Subhanahu wa taala dilalah diparingi rezeki sing rada luweh, tolong adakan maulid. Tolong adakan maulid. Amrene kan mek modal bensin, rokok, bensin, mangan ya tomak. Sapa engko ning kono enek berkate. Enek gak sih? Wah, mantap. Iki maulid tenan berarti. Mergo maulid itu identik dengan itu, man hayya atau aman, siapapun yang kemudian mengeluarkan uang untuk ngasih makan, karena maulid, kemudian dia mengumpulkan banyak orang, tetangga, keluarga. Lho apa meneh koyo Mas Ikdam ini ngumpul nih bajing seng sakmene akeh ya. Wa auqadha siraja. Tadi itu saya sempat ditunjukkan oleh istri saya pembukaane maulid malam hari ini. Wow kan awal kan untuk lampu-lampu Pak, gitu Pak, lampu-lampu luar biasa. Wa auqadha siraja. Artinya untuk menunjukkan rasa bahagia atas kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Oh, lampu-lampu luar biasa. Biasanya lampu-lampu iki apa jajal? Salonnya mau kayak apa mau? Wah. Hari ini lampu salon untuk maulid. Wala bisa jadida. Biasane kaosan sing ora patut, katokan cekak ngalor ngidul, rokok numpang kancane, ngopi ngejake gegeri tapi njaluk dibayari. Wayah maulid kemudian dia sok-sokan nyolong klambi takwane bapake. Untuk ngurmati maulid Mbah Kanjeng Nabi, orang-orang kaya itu hasyahullahu ma'al firqatil ula minan nabiyyin, orang-orang kayak gini besok los dia akan jalan mendampingi para nabi. Ora usah dihitung kelakuane, wis pokoke iki wong semangat maulid kabeh melu. Rata-rata wong NU Pak ngene iku Pak, sing rada percaya kabeh maulid. Lho nggih. Wis tenan niku. Pokoknya paham gak paham, nyandak gak nyandak, sementing bagus. Kowe kui sangat mungkin kayak ibu-ibu tadi itu mencintai, berharap, bersandar, bermimpi untuk bersandar kepada laki-laki yang gak jelas apa, terus pokoknya apa mau sampai aku malah dilok nih semua laki-laki semua. Aduh, iki ojo lali, wong sing bakal nyafaati jenengan mlebu surgane Allah Subhanahu wa taala kuwi wong lanang jenenge Gusti Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ojo kuwabehmu anggap kuwabeh kaya wong sing tau cedhak mbek awakmu, Loh. Iya ora? Loh. Hari ini tumbuh penerus terbaik umat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aja mau anggap masa lalumu kuwabe ning kene. Wah, kuwabe wong lanang bajing seng. Wah. Iku sing gun tau melu sabilu taubah, Sing wis melu ngerti carane supaya gak konangan. Aja goblok tenan kowe pancen. Kowe ngono mah tepuk tangan. Aku mau tekan di sampe lali ae. Wes pancen aduh al-mar'u iku ala dini khalili falyanzur ahadukum mayu khalil. Aku mau rodok pinter cetok awakmu lho goblok aku langsung lho tenan. Aku sampe lali tekan di mau aku ceritane apa sampe lali ae. Tapi gak apa-apa, goblok-goblok lah. Pokok awake dhewe ketulis wong sing demen mbek Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pinter, hebat, sangaro, ganteng kaya model Sayyidina Roni ngono kuwi. Lek urung cinta bakat di Nabi Muhammad, upload saudara, upload. Tenan, awakmu kudu demen mbek bakat di Nabi. Wajib iki. Ojo gaya-gayanan wis duwe Nabi terus gak gelem ngakoni Nabi awake dhewe. Apa-apaan, Kita loh dengan sangat yakin dan penuh kemantapan nabimu adalah satu di antara utusan Allah Subhanahu wa taala. Tolonglah, ini adalah orang terbaik yang pernah diciptakan oleh Kanjeng Nabi adalah orang yang terbaik yang pernah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tolong imani dan cintai juga. Sayyidina Roni.
Malah mantuk-mantuk ya. Moga-moga mantuk-mantuk tekan hati tenan. Lho Kanjeng Nabi, mohon maaf ibu-ibu tadi yang ingkar dengan laki-laki tadi. Ibu-ibu yang nggak percaya sama sekali dengan laki-laki, mohon maaf. Rasulullah niku lanang dan sangat benar-benar bertanggung jawab akan keselamatan kita, baik di dunia ini sampai di akhirat nanti. Shallu ala Nabi Muhammad. Pelaku macam korban. Aduh, Pak, atasi Pak Kapolres. Tentang Leono wong aduh ya gak usah. Aku ampun aku lek musuh ibu-ibu, karena ibu-ibu itu satu-satunya makhluk Allah Ta'ala yang memang didesain untuk tidak pernah salah ya. Wes manut Bu, pokok sampean bener. Tapi gak Kanjeng Nabi niku Bu, ganti tenan mbek awake dhewe. Kenapa kemudian sampai kita kamu wis ngantuk? Tak terus ya. Las. Yes, oke. Tapi pancen mbak Kanjeng Nabi ganti tenan mbek kita ndak. Kanjeng Nabi iku kita lagi nang boleh nyeluk kancane ndal ngono ta. Kayak iki lho, wong Kudus iki. Mbak Kanjeng Nabi ganti tenan mbek awake dhewe. Satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika nalika maca wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, Kanjeng Nabi nalika ayat wala saufa yu'tika rabbuka fatarda itu diturunkan, yang artinya adalah kamu akan diberi hadiah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kamu akan puas, kamu akan bahagia. Apa kata Rasulullah? La ardo wa wahidun min ummati finnar. Saya tidak akan pernah bahagia dan puas kalau masih ada satu pun dari umat saya yang kemudian terjajar di neraka. Artinya awake dhewe iki pancen setelane setelan surga Pak De. Jadi awake dhewe sampai susah sumpek, wah cah surga kok sumpek iku piye? Cah surga kok galau itu piye? Kita ini setelan-setelan surga. Makanya KTP yang dibuat itu kan sifatnya 5 tahunan. Itu memang KTP sementara. KTP asli kita, alamat kita adalah Jannatin Naim, Jannatil Mukim. Allahumma pancen ngono Pak, pancen ngono. Ketika Rasulullah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala wonten orang mahsyar, ketika beliau sangat serius untuk memastikan semua umatnya selamat, dan beliau menundukkan kepalanya, langsung ditegur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Muhammad irfa' ra'sak, angkat kepalamu, kul yusma'lak, ngomonglah, kamu pasti akan didengarkan, wasal tu'toh, kamu minta apa saja pasti akan kuberi, wasfa' tu syafa', kamu pengen nolong siapa saja tolong, pasti akan aku selamatkan, pasti akan aku bebaskan. Langsung Kanjeng Nabi dawuh, ummati umat kula. Ya padha iki koyo awak-awakmu ngene iki sing bae po. Coba bahasane Mas Tika mau ngerepoti apa? Ngerepoti petugas. Ngerepoti. Ya awakmu iki ngerepoti petugas modele koyo jebol kaya Pak Tato gak semua repoti kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam blok. Fayugal intolik, sudah kamu berdiri berangkat. Fahrij mangkana fi qalbihi adna miskali habbati hardal min iman, masuk neraka. Coba kamu cek, kalau ada setitik secuil seukuran atom keimanan, keluarkan semua dari neraka. Kui kan kowe, ya aku barang lah, tapi aku beda mbak awakmu. Aku itu imanku gede, permasalahan itu beda mana yang lebih neraka kui. Aku mbak Mas Iktam lebih neraka gak mbak awakmu. Aku sesuk lebih neraka tetap viral. Loh, saudara,
awakmu nek kene to. Wah. Mas Azmi. Oh ngoten nggih, gak dulu aku. Ngene iki ya. Saudara Azmi. Garangankah dia? Ya karo, gak apa-apa ya. Ya garangan tapi rada resik ngono. Iya lah. Kalau kita rata-rata orang santri wong ngaji iku mlebu neraka, faktornya yang paling sering adalah karena dia banyak yang ia ketahui tapi sedikit yang ia amalkan. Dan yang membuat dia lebih dalam masuk neraka adalah ketika dia banyak perintah kebaikan, kemudian dia tidak pernah melakukan kebaikan itu. Dia sering melarang hal-hal yang buruk, tapi dia juga istiqomah untuk mengidam-idamkannya. Nah, aku isinya babi njulungupe nang kono. Beda mbek awakmu rada berkelas awake dhewe. Dan kiai-kiai model awake dhewe besok di nerakanya juga di tengah. Artinya akan menjadi tontonan jutaan umat yang masuk neraka. Kita semua. Ya kiai-kiai ya aku bareng iki. Betul awakmu ki pancen mau welas tenan iki ora salat, iki ora zakat, iki ora. Tapi nek zakat insyaallah awakmu gak mungkin mlebu neraka gara-gara zakat. Sing arep zakat iki lho apa? Ya wong-wong iki lho, kaya Pak Yani perang ngene iki. Iki jelas digandoli malaikat faktore kurang loman sing ora los blas lagi-lagi ngono. Wis genah-genah kiai ning ngadani maulid gak nyumbang. Nek ngono kuwi segara ide gandol wis ngono-ngono kuwi. Tapi enggak lah insyaallah Pak Yani gak nyumbang lah. Ya mek titik ngono lho. Nyumbang ya. Nyumbang ya Pak ya. Khusus awake dhewe tambah ono ndak? Lelek Roni wallahu alam dia punya kamar khusus. Dia kamar khusus inden. Alhamdulillah, kita betul-betul mlebu neraka nih, dan kemudian kita semua akan diselamatkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ojo gaya-gayanan, awakmu mboten Gus, kula mboten mungkin mampir neraka, gundulmu cepot. Apa nih enggak mungkin? Sekelas Abu Bakar ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menceritakan orang terakhir keluar dari neraka, langsung beliau matur kanjeng Nabi. Jenengan dongani jenengan pangestoni mugi-mugi yang terakhir niku kula. Orang terakhir itu saya. Iku kelas umat terbaik. Orang terbaik. Apa meneh awake dhewe kok gaya-gayanan surga iki on the way surga. Surgane mbahmu. Poso yo. Kok bolong tau nglakoni. Ya ngono lho, aja gaya-gayanan mau tutup-tutupi. Lah masih aku, padha ae. Aku iku poso kuat mergo turu. Siji turu pindho isin. Loh, iya ta. Makanya aku lek entuk undangan misalnya, apa lek poso undangannya apa istilahnya ngono kae? Kok buka bersama duduk pengajiannya temanya apa jenenge? Nuzulul Quran. Nah, wah seneng aku. Apa maneh ada sing kira-kira oleh mokel. Oh mesti budal aku ya. Undangan nuzul Quran Blitar. Bayuh iki dosa tok iki malane. Nuzul Quran mana? Misalnya Jawa Tengah, Semarang, Jakarta. Budal. Ini kesempatan kita menampilkan diri. Mereka mokel. Asline padha ae. Bedane awakmu luwih tatak ngedepi malaikat daripada awake dhewe. Kira-kira ngono ya. Lah awake dhewe iki asline pengen dianu tenan. Aku iku tahu. Poso-poso ndelalah ibu kula niku kan nek libur siam niku kan bolo-bolo santri niku kan do mantuk. Bocah-bocah gak jelas niku kan do mulih kabeh. Akhirnya anaknya sangat terbatas sekali. Kemudian ibu niku dawuh, nah biasanya nek menjelang lebaran itu kan ada kayak semacam tukar uang baru itu loh Pak. Ini zaman jahiliyah mbiyen iki. Artinya wis lawas sih. Wis pokoknya aku akhirnya neng bank, neng Kediri. Ida utliko Kediri ku maksudku kutho. Lek ngene aku kan desa masalah. Ya padha ambek kila apa jenenge? Apa ki Karanggayam ini lho. Wis padha udah eleke jenenge asline. Mungkin aku jenenge Pelosok, kini Karanggayam. Tapi dari Pelosok dan Karanggayam insyaallah akan lahir bibit-bibit terbaik untuk bangsa yang kita cintai ini. Budal lah aku, dilelah kena banjo. Banjo niku jenenge apa Pak asline? Traffic light. Traffic light.
takut juragane fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun, takut ahline, takut Pak Kapolres ngomong Kapolres opo ya jenenge lali, ternyata gak lali deh, ono Bangjo mandek lampu merah kita berhenti hanya untuk derek dawuh panjenengan Pak. Asli teng Quran mboten enten, teng kitab mboten enten, asli Pak itu Pak niki murni kula nderekaken panjenengan tok Pak. Mandek lah wis penak-penak ndelok ning pedah ngono ya. Kula kan digonceng, kula teng wingking digonceng ngetapel pengen wis kok yamene jam 8:30 isu tolah-tolah lah kok enek bocah iki dengan santainya nyetel gitar cilik ngono kae, gitar awek senare mek 3 ngono kae. Sing suarane gak jelas. Kebal kebul nyapo kok sing dadi Gus aku kok gak dhewe cingseng tenan to nggih. Kayak ngono ya Cik sempat nangani awake dhewe ngomotungi pe gaplek batin ya. Jo aku ngambune rokok teh. Lho, asline pengen mokel kaya sampean ngono kuwi. Isin. Asli, Mas Ikdam delok di pameri wong tenan. Apen ndi wonge menungsane sing tato tok lho. Sak bathuk-bathuk enak tatone, bathuk endi enek tatone kuwi? Sampai apa Gus? Lato-lato iki piye? Wis pokoke lho iku. Saudara Apen gue anggar upload di tempat-tempat yang menarik begitu, aku yakin Mas Ikdam jane yo pengen dijak rono. Tapi bae lek konangan ST piye ya. Konangan gerangan-gerangan piye iki lho. Asline ngono kuwi padha wae. Maka tidak layak siapapun di antara kita kemudian merasa lebih baik dari yang lain. Moga-moga kita semua dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang paling penting iki terakhir iki, loro. Siji, jangan sekali-kali kita merasa sudah baik karena kemudian kita hanya sekedar istiqomah melu ngaji, malah jadi istiqomah jamaah, malah biasa saja. Teruslah berharap moga-moga apa yang kita lakukan ini benar-benar diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kayak tadi didhawuhkan oleh Mas Ikdam, muga-muga awake dhewe kabeh estu-estu diakoni santri-santrine para kiai-kiai sing nyambung sampai Mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan awakmu aku yakin awakmu iku kan bocah sing duwe perasaan iki istimewane awakmu timbang aku mek sitok asline. Lek kon masalah ngalime kan ya jelas bae. Wah, bayas. Gak istimewamu mek siji tok. Ketika kamu berangkat dari rumah dengan segala keterbatasan yang kamu miliki, kamu penuh perasaan bahwa kamu adalah pendosa di mata Allah Subhanahu wa taala. Iku Pak. Sedangkan mungkin kayak saya ini berangkat dari rumah hanya sekedar pengen nyopo awak-awakmu, pengen gojloki awak-awakmu, tidak memiliki niatan yang sebaik kalian semua. Maka daripada itu saya minta dengan sangat dengan ketulusan hati sama ndongakno muga-muga majelis iki istiqomah. Muga-muga sahibul majelis kayak Mas Ikdam sak keluarga khususnya Bunyai iki jimat. Bunyai iki jimat. Mas Ikdam iso kaya ngene iki barokahe Bunyai. Ojo gaya-gayanan ngomong Mas Ikdam, aku iki pancen mbuh. Aku iki pancen istimewa tenan. Satu-satunya makhluk Allah Subhanahu wa taala sing pantes ngomong aku ini pancen mbuh iku mek Bagio almarhum. Ya. Bagione kirone lho. Aku ini pancen mbuh lagi. Tapi Mas Ikdam tidak punya satupun, tidak punya kelayaan dari sisi manapun untuk merasa bahwa apa yang ia terima hari ini adalah berkat dia yang sangat luar biasa. Tidak. Mas Ikdam ini pancen putu-putune keturunane wong solih-solih dan kemudian dituai dipanen oleh beliau. Bahkan ini DE sampai kemudian merasa lebih hebat daripada pendahulunya. Mohon maaf, pendahulumu mampu menciptakan kamu. Buktikan bahwa kamu juga akan memiliki penerus yang tidak kalah bahkan lebih baik daripada kamu. Aku mau disebut jenenge mau tepuk tangan ini. Suwi-suwi aku koyo Deni Caknan tenan. Iki masalah tapi gak apa-apa. Gak apa-apa. Aku gak tahu mau undang sing pas nek penyanyi-penyanyi model ngono gitu Mas. Leh, aja goblok-goblok kowe. Wayah ngono kuwi kan aku iso berkamuflase. Ya, iso gayane melu ndelok tapi dengan alasan tek nekani ya kan gak nemen-nemen konangane ya ora ini
Kapan-kapan diundang nek ana penyanyi-penyanyi sing top ngono kuwi. Lah wong rene sing nyusul belas gak berkualitas apen. Pak Tato tak kowe nyapa rene kowe? Aman Pak, aman apa nih? Kowe nyapa rene? Iki jelas ngrepoti petugas. Tuwa kok teko ngekeki penggawean. Gak jelas druk nyapa aku. Ayo Pak, sudah ditunggu banyak umat. Wah iya guys nunggu model ngene-ngene iki la ilaha illallah. Aduh. Iki muga-muga Mas Ikdam terus sehat. Amin. Kudu sehat Mas Ikdam iku. Mas Ikdam iku termasuk ketololannya adalah lho nek awakmu gak oleh muni ngono kuwi, paham gak ya? Adalah terlalu cintanya Mas Ikdam terhadap jamaah Sabilit Taubah. Itu salah satu ketololannya. Dimanapun rasa cinta pasti akan menyiksa. Semakin kamu cinta, semakin kamu tersiksa. Orang yang sangat mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala merelakan dirinya untuk tersiksa setiap hari dengan melakukan ibadah-ibadah dan ketaatan-ketaatan, di mana semua yang lain pada tidur, nonton bola, nonton Liga Champion, ndelok YouTube, ndelok TikTok, dia akan bangun kemudian wudhu di masa-masa yang sangat dingin, kemudian sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keseksa Pak, kayak jenengan lah Pak, saking cintamu kambing ibu-ibu super. Ya gak terus nih, gak situ. Mulai bahaya iki. Nah, gak situ. Pokoknya ibu-ibu top. Top. Wes gak ono salahe los. Tanpa hisap. Aduh, ya walaupun Bu, wis batal kula musuh jenengan. Makanya aku mau ning Sidoarjo, kula cerita. Kula ning Sidoarjo to, kula ning Sidoarjo cerita. Sudahlah, ibu-ibu itu mau makan apa saja bebas itu. Tidak apa-apa, bebas. Karena tidak ada satupun orang hebat yang kemudian tidak dilahirkan dari ibu-ibu. Pun jasa jenengan pun masya Allah pun, pokoknya sip. Pun jenengan bebas. Artinya jenengan tidak mungkin kemudian kita nilai hanya dengan sekedar jenengan meriting kiri kemudian tahu-tahu belok kanan. Tidak, jenengan jauh lebih hebat daripada itu semua. Pokoknya top. Wes aku wes kok temen-temen cerita, jangankan mek sekedar mek belok kanan secara mendadak. Bahkan jeung Nabi niku ana awwalu may yaftahu babal jannah, aku itu wong pertama kali mlebu surga dan saya yang pegang kuncinya, saya yang buka pintu pertama kali, tapi tahu-tahu saya disalib oleh ibu-ibu. Kan biyen ibu-ibu iku mesti ngono kuwi. Aku iku penak-penak di patwal itu cukup bahaya. Wes, ora ada wong wani nyedek iki enek. Ibu-ibu dengan tenangnya tahu-tahu berada di tengah patwal dan mobil saya. Kambek supirku arep dibel. Ojo, tenan ojo. Semakin mobil semakin menakutkan bagi kita semua. Sudah. Was. Wes terserah. Ibu-ibu arep piye pun terserah. Kira-kira ngono kuwi lah. Tapi kita semua bisa seperti ini karena doa beliau-beliau. Moga-moga ibu kita selalu disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pun nggih, ngoten mawon. Semoga muga-muga awakmu kabeh iki bakale mundak apik, mundak menarik, dan kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mundak marem nyawang sampeyan kabeh. Muga-muga awakmu, dulur-dulurmu, tangga-tanggamu, khususnya anak-anakmu bakale kan ora kabeh. Muga-muga bakale iki pancen salam biasa iki horek lho Pak. Ya, muga-muga anakmu bakale muga-muga didadekno anak-anak sing apik. Moga-moga bisa meramaikan dunia keislaman, meramaikan madrasah-madrasah, pondok-pondok barokah demenmu ning Mas Ikdam yang merupakan jalaran atau lantaran atau jalan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngapun dengan agung datang sedaya mawon khususnya datang punya Irit estu ampun-ampun Mas Ikdam sing jenengan suwuk niki bajing-seng sedaya niki jenengan tungani muga-muga dados ahli ilmi ahli khair, bocah-bocah yang berkualitas kemudian juga memiliki banyak isi tas. Lah tenan ahli khair iku cara bapakku iku maksudnya sugih aja sampai kalah kambek
Wih. Tenan ojo sampe aku wis trimo bes. Aku wis gua ya gayanan deh. Gua ya gayanan tenan. Gak muga-muga barokah dongane sedaya kiai khususnya dengan Ibu Nyai Rip. Muga-muga awakmu ya berkualitas secara keilmuan, secara pengamalan, dan kemudian muga-muga dimudahkan dalam rezeki. Tenan, coba bapak kula al khair niku maknane pancen sugih, Pak. Sugih. Mergo semua kata atau semua ayat dalam Al-Quran yang menggunakan kata khair sing aslinya maknanya kebagusan itu isinya adalah uang, isinya adalah kekayaan. Mergo tidak ada orang bagus di mata ibu-ibu kecuali yang isi tasnya cukup bagus dan ganteng. Tenan, awakmu juga kekayaan. Makanya garangan wati yang hari ini belum laku, ojo pisan-pisan percaya kabeh bajing sing teko dengan hanya sekedar membawa cinta. Ingat, kamu dibesarkan, dididik, dijaga oleh orang tua penuh dengan cinta dan kasih sayang. Ojo sampai teko modal mari kita mulai semuanya dari nol. Anggitmu pome Pak Yani nol. Apa-apaan? Kamu ini dididik, disekolahkan, dipintarkan, teko ono garangan teko. Ayo kita mulai kehidupan ini mulai dari nol. Nol apa nih? Tidak bisa. Ayo kita mulai dari tengah yang agak atas. Allahumma muga-muga awakmu kabeh paring gampang be Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten ingkang agung. Ahyan wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sobat warung santri semuanya, tadi kita sudah sama-sama menyaksikan, sama-sama mendengarkan pengajian dari beliau Gus Kausar. Semoga apa yang tadi beliau sampaikan bisa bermanfaat, khususnya bagi saya pribadi, umumnya bagi para sobat warung santri semuanya. Kita bisa memetik, mengambil hikmah dari dawuh-dawuh beliau Gus Kausar. Oke, sobat warung santri semuanya, mungkin cukup sampai di sini saja perjumpaan kita dalam pengajian bersama Gus Kausar. Nanti kita bisa dilanjut di video yang selanjutnya. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.